listrik konslet. Terbakar di warungnya. Ini konslet ya mungkin ya, karena listrik ya. Berapa rumah ini? Banyak di luar sana. Itu dari sana. Jangan nyetir ya, minta antar aja pulang ya. Sudah ya. Orang berduka cita. Hampir kena lewat Tuku ini ya? Iya kayaknya ruko ini, ruko kayaknya ini. Bukan juga dipasang sabun lagi. Banyak anak kecilnya. Kalau aku suka kayak lihat sini, kalau aku harus bilang masuk. Sabar ya kamu. Sabar ya kamu. Pelan-pelan aja kamu, jangan dipikirin. Ya, pelan-pelan aja kamu pulang. Jangan dipikirin ya. Baru masuk TK. Iya, cepat. Nggak tahu juga aku bisa bikin uang aku. Aku pulang juga kayak gini. Pelan-pelan aja aku pulang, nggak usah dipikirin ya. Ada apa lagi nanti? Enggak. Coba.
Makanya dipanggil denger ya.